Châugume Hera leu tew gene, Hera sam king gene, ze bam leu se du, kechai zeipung e zei lu ze, penui mikdui lua ze, lung bam kau misongga ze lamui lei. Namai anai ringting â ne, Hera ne pei ai bei dege anai â ne ring ze, ze ring dege anai, heu ring bam ra gum anai num su. Hera sam kie ge gum ze roi ze lamui lei. Ziemmena ringting â ne, kemua gum kau lei, se ze lam lei. Chipau ne rangbe za, kemua ne lukat pe kai lu ga dai di lei. Namai anai ringting ze ane chipau nai kat lei. Book of James ge anui ngau lei. Jacob ge. Nang ringting ze kemua gum kau lei, lukat ne pe kai lu ga dai di kau lei. Namai puiname, anui, Hera ne anai hangge ringting pei ai luage. Hera ne anai hangge allowance peibe kaki ge. Anai lei ze, Hera hangge lungai ra tew lei be. Rai ge rang ai de lei. A gu sampui a mak ta kane leu se du, milung ge tewbe, mi ge lutaube bam ziegene namai, wang ai ze bamme leine dage, rai tu ze tew ze rang ai de lei. Namai a hangge sampui peibe zene, His redemption plan. Pe gu ’nripat kaibe ta, chize rang la da, pe gu ’nripat kaibe ta. Rasam kiapui ne kiazun kia pa kai da. Pa ka'nggiabe misongga bambe luigum ze, pe zai ge zene ’nripat kai de lei. Pe zai ge zene namai anai dage ’nripat kai de lei. Hede ka'ngkabe, hede ka'ngkabe, kelunbe ze, pa gene anui ngau lu de lei. Chize aize rasam kie lei. Namai anui ruage, anui hemei zai pum tew ze lungbe ziegene, anui dage pibe akia lamui lei. We are imperfect being. Anui dage, nang dage, taige, hemui gu pibe akia lamui lei. Anui ibe tewpat ra ge anui du pibe akia lamui lei. Chipau pibe gene tatpat rabe ze, anai ranchi ne medau ze anai tatpat ngam ra mak lei. Chipau nang kaukeu dibe ne chu dai rabe ze, nang ranchi ne chu ra lei dizai ne, anai ne chu dai ngam lak lei. Nang sapat kai dibe ze tew ’nzei a lei dizai ne, anai ranchi ne, anai gu ningching gene, anai ne tewchi ngam lak lei. Anui gu hemui, misongga lamui, hemei zai pum tew ze lungbe ziegene, Romans ge rang di gum ze mi-mi ge de, chichiakbe kau ga lei, akatchu ga lei rang dibe gum ze. Aize kedeiperei sie di da, hemei zai pum ne lungbe ziegene, ’ntui ’nrui anui pum ze, pengêudibe chang mak tâ ne, kedeiperei lung tâ ne, anui du pibe kat kabam lei. Anui â ne, anui gu ringting, anui gu kebambe, anui ne tew ngambe, zene Christian ma ne hege ra mak lei. Chipau ne hege dizai anai â ne ’ngkuibe ge ’ngkeu bam le bui lei. Anai chî mak bam le bui, anai ’ngkuibe ge tat bam le bui lei. Kane leuse du, chizangpeu ne rang ze, Christianme ne hege rabe za, Jisu Khrista, Jisu Khrista ziegene hege ra lei. Cross ziegene hege ra lei. Anai tewchi ziegene hege ra mak lei. Kane leuse du, Jisu Khrista ziegene hege ra lei. Cross ziegene hege ra lei. Chize rang lei. 1913 kum ge George Bennard acheube peu evangelist zangpeu ne heleu rau pa kaibe lam lei. Pa dage hereu wangbe luage, pa dage temi makbe luage, ziemmena ranchi ne, I â ne ’nripat ra mak lei. Ama ni, a ningching ne ’nripat dai ngam ra du mak lei. Kane leuse du, I ne chîng chichiakbe akat zane, namai cross ge keu dipeu, cross ge pe zai lu ai dibe ziegene, namai a lungsui ge katemibe ngau lu lei. Heram lua kedeume ge giai dibe, pe zai luakeu dibe, zene, ya, ge lia ra lei, chize pa ne heleu ro pa kabe lame lei. Dui ne zai lu ke tew lei, raki leu lei. Heram lua kedeume, ’nda helingsum bam, pa hereu ze ngam lei gai lei. Helingchi ze I hung, chige rapeu chai lei. Kedei hemuime hang pa chai ga, ’nda heling ze hung bam gu lei, pe suage a ta lia mak tane, I heling ze puawang chang gu lei, nai kat heguang peichu nai hia ku. Jisu zai ne rimbe, hungbe ’nda heling, ning daulakbe gu ibe I ngau. Chi heling ge Jisu, hereu lei ze chai gai, achu lun gai ze tew'nchi gai lei. ’Nda heling ze hung bam gu lei, pe suage a ta lia mak tane, I heling ze puawang chang gu lei, nai kat heguang peichu nai hia ku. Pe gu heling suage, I samsang ze sap ku, pe hinsang sap I ti bam gu lei. Nai kat pa achu, pe ki ngua wang di gu, chige pe nge di ze lungsam gu, ’nda heling ze hung bam gu lei, pe suage a ta lia mak tane, I heling ze puawang chang gu lei, nai kat heguang peichu nai hia ku. Hera lei. Aize pe gu hegî ze cross gene pa hegî tew leibe heleu ze pa rau pat kai lei. Chimai di men tew na peu pei ze hingnam mai ra da, zai herasam ge gut ze, pe gu ’nripat kaibe ta, his redemption plan acheube ze, redemption acheube ze sairamme kuâ da kane leusu Latinme gu samkie ne wangbe ze, Redeemer cheu ze rang lei. Perimba ze â ne, perimba ze â ne, kesiabe gene ’nripat kaibe cheu ze rang lei. Anui herasam kaketeime ramme ne Christian theology ge anui pie gu tekezai, Biblical studies pelang pelang kaipatbe lamui, Biblical studies ge Old Testament ge keteime lamui, New Testament ge keteime lamui lei. Old Testament ne keteime bau ne Hebrew kuâ ketei da, Hebrewme kuâ ge redemption acheube ze, mai gu, a gu sampui redemption acheube ze Hebrewme kuâ ne pidyon. Aize Hebrew, Englishme kuâ mak kane leusu Hebrewme kuâ. Perimba ze â ne akat ta nu ka rang ai dibe English gumme. Kesiabe gene ’nripat kaibe. Zai, Scholars mâ kedame du pe gu use sam teibe ze, pe zai kat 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 tei ze bam leu su pe gu idea ze ana akat te lei. Kesiabe gene ’nripat kaibe, mak ze luiwang ai kedaibe. Luiwang kedaibe be ang ai ’ngking sia kau. Hebe ya, luiwang ai kedaibe. Paidion acheu ze Hebrewme kuâ gene redemption apau ze perimba de lei. Greekme kuâ ’ngkeu dai ze apolutrosis acheu lei. Apolutrosis, redemption apeu ze. Perimba ze kat ta nu ka rang ze. Kesiabe ge zene, hemui ge zene, ’nripat kaibe. Redemption. Anui Bible ge pie gut dezaine, ’nripat kaibe acheube ze pe pî bang gene anui ngau di de lei. Hera gu ’nripat kaibe tâ ze anui herasam kia gu gap dege anui ngau di de lei. Anui herasam pie ’nsam gai ra Genesis perok 3 gu pedum 6 gene kianang keu dezaine, chige Hera gu ning, Hera gu ’nripat kaibe tâ ze anui ngau de lei. Human, anui ziemmena hemui ge kau ai dibe rasam de lei, Genesis 3 gu. Herangpeu benai heleume hemui ge kau ai dibe rasam de lei. Heraksiabe ne wang lu ze, heleumpui aipau ze nang chu Hera ne tew su lau rang lei ma. Tew su laube, keduaibe ne wang lu ze rang lei ma, aibi daga, heleumpui le pie lu, pe mik ge ngau ’nsa dibe. Tew su laube ge, anui tewneibe, hemei zai kum ge lungbe ziegene, tew su laube tewneibe, anui ta la sui. Ai pie su naibe pie neibe, anui ta la kau. Keduaibe ne wang lu, heleumpui aize, nang gu ning rapeu zene, apau tew su lau rang lei ma. Pie ga pe mik ge, ngau i kak tesang. Ging ngam lak di ze, kau ze pa tew ai di de lei. Verse 1, chapter 3 gu verse 1 ge, keduaibe ne wang lu ze heleume dage keduaibe ze, story ze anui ngau de lei. Verse 6 ge ze, heleumpui ze nang kane kau ai di de lei, tew di de lei. Chapter 3 gu verse 6 ge anui pie dezaine, heleumpui ze ngau ai tew su lau, Hera ne tew su lau naibe, aipau tew su lau ma rang aibe ze heleumpui ze ngau ap kai dege, pa hangge ze tewneibe lungsipat di, hemui ge pa kau ai di de lei. Pa ze Hera ne tew su lau nai ze pa tew ai di de lei, acheu ze herasam kie ne rang lei. Pa tew aibe runne mak ge, pe napeu hang lei ze, pe gu hemui pa ne pe runne hemui tew aibe runne mak ze, pe napeu hang lei ze tim zi ai dai bei de ni. Chipau gene, rehangpeu lei ze hemui ge keu ai dai se, tew ai dai se. Hera ne tew su laube ze, nakane duaibe ne duaibe ge, pe gu pe kui kie ze, hangna du ze nakane mi ai de lei. Heleumpui tew aibe runne mak ze, rehangpeu lei peibi ze, rehangpeu lei ze tew ndai di de lei. Aize nangnui chi kam la da, penai ka tew su laube ze tew ai da, penai ta ngkau tewpat se. Hera ne heu su lau naibe heu ai be la, penai ngkau tewpat se. Ka penai gu ningching. Nung kane Hera gu reziene, bamme ze nang kane, penai hemui a kau e lage, nung ka rangbe ze, kutâtewbe ge ’nripatpeu pe ge nang lau, anui ngam u lei, anui ne ngga du lei, anui ne kesai du lei. Hera gu rezie gene anui a, Hera gu rezie gene anui a lung bam kau lei. Nang kane Hera ne tew su laube tew ga kai la, penai mik rakpat te lei. Ki kesia ze ka penai si lei. Penai pum ra leibe ka penai chipat ta. Hera du dau da penai ngam da hing da, penai ’mbai di lei, chize rasam ne rang lei. Hera gu ’nripat kaibe tâ ze, chipau ze lei ngaupat rabe ze. Penai ka tew su laube tew ai lu penai ’mbai aibe luage, Hera ne I tew su laube tew ai dage pei heu du, heu mak kau. I tew su laube tew ai ze bam leu zu, Tingwangpeu ne rahangme da ku lei, anui verse, Genesis chapter 3 gu verse 9 ge anui kia dezaine. God called to the man. Tew su laube tew lube Tingwangpeu chî lube chângge Tingwang ne ku de lei. Nang daige la lau, where are you? Genesis chapter 3 verse 9, God called to the man, "Where are you?" That's the first calling for redemption. Pei heu di lau ai de na ’nri pai pa ga da anui hangge. Hera ne rangpeu du ku ze nang daige bam lau. Aize Hera gu ’nri pat kaibe first. Anui ngau de lei. Anui hemuime lei, anui hemui ge kau lei, anui kesiabe tew lei, bam lei, lung lei, kane leuse du, Hera ne pei heu de lau, I ne teleu kau ziemmena pei heu de lau, Hera heu ai mak lei. Ni haimena du ’nggiabe Rapeu ne, nang daileume bam lau, Hera peu keu lei. Pe gu ’nri pat kai gu ta ze, Hera tew ze lamui lei. Pe pî bang gene tew ze bam gum ze, nemai same pa tew ze lamui rei lei. Kane leuse du, Hera ne ningchu ’nri pat kai dei ze, nang kesiabe ge ’ngkeu ai dibe ze, perachi ne ’nchi pat dai gu. Hera ne hemui a lunai bam lu bui, Hera ne ningchu hingnamai bam lu bui, kane leuse du, anai ne Hera ne tew selaube tew ai dibe za, Hera ka'nzeibe Rapeu changbe ziegene, Hera gu, nang gu hemui gu rachi ne ’nchi dai u lei. Heleumpui ne tew selau, tew selau nabe tew la heleumpui peireng kau wang di se. Hera ne heleumpui peireng gum tak tew siang ai se. Genesis 3 gu 16 ne kia keu ne ngau da. Nang hena lungbe ge ketewbe tat I ne tew pung gai gu lei. Ketewbe tat le ze, ning na ze nang lungkeu gu lei. Zai nang napeu ze, ’nsa ze, lung gu pa ne ning peireige rezie tei gu lei. Hera ne dese kaibe ta lei. Kau tâtewbe ne se. Nungka keduaipeu ne wang lu ze Hera ne pau tew selau ma, za rang aibe rachi ze, heleumpui ne tew ai di dadege. Penai du nang daige bam lau ’nri pat kai ra, pe gu ’nri pat kaibe tâ pheukeu ze bam leuse du, pe gu hemui rachi zane pa ngau di de lei. Mai ge, ya mipui mung ma pia si mak ka, pui nung ramme hena pau lume, temi sai ya lungkeu kau lame da. Hereube ze petat pa ge lungkau da, Hera sam kie ne ruai di kau za. Ya temi sai ya lungkeu kau lei na si mak ka sia. Kane leuse du. Hera sam kie ge, Hera ne dese kai di kau lei. Kau tâtewbe zene, anai ’ngkuibe ziegene, anai ne tew mau ai dibe ziegene, chipau ze anai peirei ngau de lei. Kane leuse chipau zene, chipau zene Hera gu ka'nggiabe nang peirei ga lei, che du mak lei. Hera gu pe gu ’nri pat kaibe tâ zane, tatkeu ze lamui lei. Rahangpeu dage lei ze, tew penâu ne peibe luage, tew aibe lua rahangpeu de lei ze, nang ringtâne ge, nang ringtâne ge, nang gu nupdui zene, nang gu nupdui mi zene, nang tew ze lung gu lei. I ne nang chu, deinia ne nang chu, nang teleu ai dibe ze, chipau ge nang gu dai, nang chipau ge gu dai de lei. Chipau zene kedei peirei ge kechaibe, cheu de chipau ne pat ku de lei. Deinia ne teleube ziemmena ze, hemui hangkeu dibe luage, rahangpeu du ze, nang chu teleube gene nang gu dai de lei. Hera ne dese kaibe ta lei. Puiname anui ringting anui ning nek lei. Anui ne tew nei neibe, anui ne sa nei neibe, anui ne lung nei neibe tak ge lung le bui lei. Hera sam kie ne lung lau rang lei. Nang helui ba ting ge, nang ringting i ting ge, nang ne tew nei nei ba tewkeu gap lau. Kane leuse du samram ba ngai se lau nui. Pau rapeu ga rawaibe gum ze. Anai ta ge tew neibe gu, tew neibe tâne anai tew le bu, tew dau bui lei kane leuse du samrambe ze a ngai se lau nui. Samrambe ge, perachi ze a ngai se lau nui. Hera gu ’nripat kaibe tâ ze, pe pî bang lei ze, anui ’ngkangngau lu de lei. Pie keu dai ze Israelme dage, Israelme dage Hera hunglang da, Israelme du Hera hunglang da, I ze ning Rapeu tew gu, nang ze aname tew gu rang dibe kau da. History of Israel chine ze na, Genesis gu chapter 12 gene Malaki sangbe ze History of Israel da, mi du kia loi kau bam mei. Ze Israelme gu rasam nia keu da. Anui ziemmena, Hera gu ’nri pat kaibe ta anui ziemmena ringting ge, tew ai ze bam ze anui chî mi chî mak mei. Israelme gu ringting ge, degumme dak tew ’nri pat kai dibe ta ze tewkeu de mei be anui lu kepi ne ke. Isaiah chapter 1 ge, anui chapter 1 gu 1 ge dezaine anui ngau da. Isaiah chapter 1 verse 21 ge, anui Isaiah, Israelme gu lungbe tak ze. Israelme gu nation, penui namdi lungbe zai ze anui ngau pa ku lei. Isaiah chapter 1 verse 21 ge anui pie gai ne. ’Ndaigum ze katimsangbe namdi ze zuatewpui namai chang gai di lau. ’Ndaigum ze I ze bambe katimsangbe, pure, katene makbe namdi ze namai ane katatewbe zuatewbe namdi gume chang gai di lau. Israelme gu lifestyle degum tak tew lung bei mei. Samramme, leadersme, chipau ting gu, Israelme ting gu samramme, leadersme ramme, kanzeibe ne puigit bam mak mei, bam ze lau. Kapelingbe ne puigit. Kane chuna â kesiabe, tewchatbe chang gai di de lei. Aize kemeu'mpeu Isaiah ne Israelme dage pelung pang ze, pelung tew ze, pe karunne, pe karunne, namdi hangge message pei gaibe ai lei. Aine ZNBC me ga bu lei, kane lesu, azai kemeu'mpeu ne ramme zane. Daigum ze katimsang ze bamme ’nzieme namdi, ’nzieme zat aize, namai ane degum tak tew zuatewbe gu ge keu ai di lau. A gum pei ne Isaiah ze Israelme ne kiaibe kau lei. Samramme ramme, leadersme ramme, heguangme ramme, Israelme gu heguangme ramme, kanzeibe ne puigit bam mak semei, kapelingbe ne tew ze bam mak semei. Namai ne kutatewbe, tewchatbe, pe ne puipe lau. Namai ne nangnui du pie gai lu ze, nangnui gu keput ramme ze, hegei ba chang kam de lei. Nangnui gu hezau pe mi hungbe, ngau yibe ze, sak yibe zau ze, namai ne hedui hai ngai de lei. Namai ne ziemmena lungsui ge, bribery mindset bam di de lei ze. Chapter 1 gu verse 21 ge kiakeu dezaine, anui chige ngau lei. Israelme du, ya, I ning rapeu lei, na name lei. Israelme ne lung ai dibe tak. Anui rasam ki ge anui ngau da. Hera lei ze, peduang ga le leu lei. Hemuime zat, I ne ning rapeu chang ai u lei, I ne nang ne ana tew ra de lei. Nangnui hangge I ne tâ ning daulakbe misongga ze tew. Israelme gu history ge Hera gu ’nripat kaibe tâ anui ne century, century lungwang ze ngai mak ra ba ne. Penui du kebang ne zupat kaibe, chipau ne ngai daulakbe, historic tewbe ka kau. Penui gu kakellumbe ze, Tingwang ne seu lu Egypt ge penui du deisap ne zupat ra, zupat kai ze. Kanaanram, luibe ge Hera ne penui hangge pei gai lei. Tâ ning daulakbe Hera ne penui hangge ’nripat kaibe tâ ze. Penui daiki ge hemui ze bam leu su du, Hera gu ’nripat kaibe tâ ne, pa tewkeu ze lamui lei. Israelme, kutâtewbe ne, Babylonme ne penui du kutâtewbe ne wangtui se. Penui lungmi mak peibe ziegene, penui gu hemui ngau ngau e chî mak pei ziegene, penui ne tewbe ze, aize sia lei, chika leu su du, tew bam dibe ziegene, Hera ne ledei ai ze, Babylonme ne wang ze, penui du capture tew de lei. Penui Israelme leine exile tat niang. Nation kat namdi kat exile captive ge tat tibe. Penui Babylonme ’nggeuki ge ’ngkeu lu, penui lungpang ze, penui mikdui lua ze, chipau mai gume penui suisiabe ga ze, penui mikdui lua ze, penui Babylon ’nggeuki ge ’ngkeu ze, leutew ze, by the rivers of Babylon. Psalm number 137 gene chipau ze, chipau gu story ze ngau de lei. Hera gu ’nripat kaibe ta ze Israelme peireige lei ze misongga ze tew ai ni kau lei. Namai anui zatme dage anui ning ane ke lei. Hera ne anui ’nzieme zat hangge tew ai ze la mei. Zai anui degume tak ze anui lung ze bam mei. Anui ning ane ke lei. Hera gu ’nripat kaibe ta ze â ne namai anui hang lei ze tew ai ze lamui de lei. Zai nalangme ge Hera gu ’nripat kaibe ta ze anui Christianme namai, nang anai gu Christian hang â ne, pe pum singbe gene anui hangge pei bei de lei. Pe pum singbe ne anui hang ’nripat kai bei de lei. Namai Christmas pampaupeu Bethlehem zene, namai anui hang â ne ’nripat kai de lei. Nang muime chang ze bam lu bui, nang kau ze bam lu bui, nang yi ze bam lu bui, nang lungpang ze hereu ze bam lu bui. Kane leu ze namai Bethlehem ge ngipoine ’ngkeu dipeu zene, namai nang chu ’nripat kai de lei. Pa ne ringbam ze, ziemmena leine hangge pei gai de lei. Pa ne kedeime je hungzu ni ze, chizang pe na ze, namai â ne ’nda ting â ne, pe sam sa ne, kemeume dane, pa pe sam sa ne, ziemmena je tum ze bam lei. Ziemmena dage pa ledei ze bam lei. Namai anai hang â ne, pe pum sing ne ’ngkeu ze, pe zai cross ge luai bei ze lei. Chipau zai ze, na hangge ringbam de lei. Chipau zai ne nang gu hemui tikbe ramme ze, ha dai gu da. Chipau zai ne nang kau dibe ze, nang chu chun sap chu dai gu da. Chipau zai zene, nang chu keringbe ze namai ne pei gu de lei. Anui ne duaibe ne du, anui namai Christian â ne, duailangbe kat tew ze anui lung ra. Anui misui ’ngkeu ra lamui de lei. Hera singbe zene ’ngkeu lu ze, nang ge Calvary Cross ge sai bei de lei. Chipau zai ’nnum lume ze, chipau zai lutau lume ze, namai Hera gu ’nripat kaibe ta ze, penui ringting ge ngau de lei. Kakesangbe Christmas, kakesangbe Christmas, rang ze bambe ze. Chipau gu ningchi mak ta ze â ne anui peruanggabe ge anui tew ze bam gai kane leusi du. Namai Christmas ge wangkeu dibe Rapeu. Namai anui ne kelum ze bambe Rapeu. Aize anui hangge, pe gu dilangbe ’nripat kaibe ta Christianme hangge tewaibe kau de lei. Mai anui puiname, anui ringting, anui ning ai lu ze, anui â muime lei. Hera ne mak ti zai ne, anui â gie ra bam ga lei. Hera gu zai ne mak ti zai ne, aranchi ne ya gie ra mak lei. Hera zai ne mak ti zai ne, ya aningching ne namai ya gie ngam lak lei. Kane leusu namai i ne, namai i ne gie ze bambe, namai i ne sa ze bambe, namai i ne kelum ze bambe, namai a gu kaheguibe bambe, namai i ne ngi ze bambe, namai i ne tua ze bam za, namai Calvary Cross ge ’ngkeu dibe, pe zai luai dibe, a hang ziene ’nripat kai, pe pum pangpat kai dibe, a zai luabe kelei, pe zai luaibe, a pum hereube kelei, pa hereube, i ngamabe kelei, pa ne ngamai dibe, chipaupeu ziegene namai i ne ku ze bambe kau lei. A rasam sa ra lei dizai ne mâ du ga lei. A tewchi ne tew ra lei dizai ne i mâ du tewpat ngam lu lei. Kane leusu namai Christianme ne ku rabe za ne, chipau cross, chipau Jisu Khrista ziene ku ra lei. Aipau ze Hera ne du lunei lang lei. Peize Hera gu pe gu ’nripat kaibe ta ze, anui ngau ze ngau ze, pe taige tatgun chu bibi, tantip bibi ze, anui ne, anui gu kahegiebe ze, namai ne ra, anui gu tewbe ze, anui hang credit pei mak ge, nang ge ringting peibe peu, nang ge ningching peibe, pe gu ning dau lakbe anui hang peibe peu, pechu ne pei anui ta gu tezaine. Anui gu, anui namdi, chai anui church, anui Zeme namdi, anui zatme, zai ziemmena ramme Christian puipeu hangkattewme, Hera du pie lu ta gu peluage, cross ziene nang anai ge lei dezaine, anui pe gu ’nripat kaibe ta ze anui ringting ge ngau lu kau ze hangge anui chang de lei.